día, buen día, buen día. Mba'éichapa ñane ko'ẽ joaitemi enterovetéva. Péina penemomarã, pende saluda, pene angirũ Pastor Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua. Ko ñane programa kay'uhápe Torá ndive, ka'ay ha Torá. Maiteípa, maiteípa, mba'éichapa ñaime joaitemi ryke'ykuéra. Mba'éiko jaikomi hína maymáva oñe'ẽva peẽme Pastor Emilio Vázquez, péva ñane programa Ka'ay ha Torá. A veces la bella ndijaguapýma ipoite rire ha'úina ka'aývango jepe pe ka'yva nandi jepe ombohasa osẽ aipytepáma ipopeguare ndive. Mba'éiko ryke'ykuéra, mba'éiko jaikomi. Buen día ña Fermina. Buen día, mba'éichapa, mba'épa pene ko'ẽmba. Amén, pene ko'ẽ porãmbaite hína, porque este jaikóngo jovasápe. Mba'épa he'ise pe jovasa? Ñane ñe'ẽ guaranípe ngo he'ise hína pe jovasápe yma pe ñande ru, ñande sy umía he'i alguno ñanevendesi he'i. Ay, ay, ay. Ñandéko la bendición mba'éicha ou ñande jajyure, ñañe'ẽ pe Ñandejára Yahweh-pe ha jajapo pe imandamientomi. Ha upépe ha'e omopu'ã pe ipo ha ombohasa ñane akã ári. Ha ohupi ñane akã ári. Upéva la iñimportante. Hmm. Néi ryke'ykuéra maymáva ojapose iñeporandumi hína tojapo ñande ko más 595 985 162 975 pe. Eh, jareko ñane programa Ka'ay ha Torá guaraníme ha pe jareko España ñe'ẽpe avei Inyección de Esperanza con la Palabra de Yahweh, el mismo número. Péicha ningo ajerurékuri ko teĩ ñepytyvõmi peteĩ che pehẽngue Jahoshua pegua peteĩ hermanita-pe ha orekógui ha'e la Biblia guaranípe, Antiguo Testamento ha ndajavyséipy la nda'eséi la chejehegui reínte. Ko'ág̃a amañáma hese ha aikuaáma la oĩ porãta ha la mba'eichaitépa ñañemongetáta. Oñeporandúkuri py Mba'épa la pe Antiguo Testamento-pe Antiguo Pacto o Antigua Alianza? Ha mba'épa la Nuevo Pacto o la Nueva Alianza? Mba'épa umía? Mba'éichapa ojeike raka'e umíape ha mba'éicha ojeike la ko'ág̃a la Nuevo Pacto? Bueno, pe, pe ajantende hag̃ua ningo ryke'y este che ha'ese peteĩ mba'e. La Antiguo Pacto ko ndaha'éi la mandamiento ome'ẽ va'ekue Ñandejára Moiséspe ñandéve g̃uarã, no. Upéva ningo iñe'ẽ ha upéva imandamiento, upéva upe Torá, upéva ndaha'éi la Antiguo Pacto. Jaleéta hína ko'ág̃a Éxodo capítulo 19, versículo 5, ojejepetéta chupe amoite 8 peve, ja ñañesarekomíta hese ñamaña hag̃ua mba'épa la pe mba'épa ra'e la pacto ha ja. Chami tamañami ave ani anga ha'e ha'e'ỹ arã ti aja. Bueno, pe pacto ndaha'éi pe mandamiento, porque ñande jatopa la mandamiento hína oñepyrũ Ojepytaso mbarete ome'ẽ guive Ñandejára Yahweh los diez mandamientos Moiséspe. Ha pe los diez mandamientos ko ñande jatopa Éxodo capítulo 20-pe hína. Oĩta. Ha este la pacto ojapóma Ñandejára upe ambogue. Quiere decir que ndaha'éi la mandamientokuéra, ndaha'éi la ley la pacto. La pacto he'ise peteĩ trato. Ha'e peteĩ trato. Peteĩ compromiso he'i hína pe guaranípe jalee. Oñemongetángo aja pe cerro ru'ãme Ñandejára Yahweh Moisés-ndi. Pe cerro héra Sinaí aja. Ha he'i upépe ke Yahweh, Moisés ojupi hague aja upe cérrope ha oñemongeta Yahweh-ndi, pórke Yahweh ohenói chupe pe yvate guive ha he'i chupe eñe'ẽta ñande la kua ko puévlo, ko puévlo Israel-ndi. Jacob ñemoñare. Jacob tiko hína la Israel oñekambia va'ekue chupe la héra, ha'e Jacob kuri ha péi oñekambia chupe la héra Israel-pe. Entonces ñande ja'érõ Jacob hína opa Israel hína. Ha este péicha eréta ita'yrakuérape. Peẽ ningo pehechákuri la che ajapo va'ekue amoite tetã Egíptope ha mba'éichapa che porohupi pe guyra águila pepo áricha ha poroguenohẽ upégui ha porogueru che aĩha gotyo. Ha'emína. Péicha eréta ijapysapekuéra tog̃uahẽ ko che ñe'ẽ. 19:5 pe ñe'ẽme hína. Éxodo. Ha peẽ peñengatúta pene akã kotýpe la che trato, la che pacto pekumpli hag̃ua. Ha péva la che pacto. La peẽ peñengatúramo la che trato, la pe che ñe'ẽ, la che mandamiento, peẽ ha'éta chéve g̃uarã peteĩ tetã especial jeporavopyre ha peĩta enterovéva tetã rovake peĩta che chéve g̃uarã jeporavopyre, porque che mba'epaite tetãnguéra ha ko yvy oĩva guive. Ñahendúva hína, ha mba'e ápepa okonsistíta hína péva. Hetaitei oĩta la tetã, péro entéro retã rovake yvateve oĩta péva ko tetã Israel. Ha pévare ojehesarekovéta jague. Péro upearã okumpli arã la imandamiénto. Péva la trato. Nde'íri este la otra cosa. Nde'íri otra cosa. He'i, Pekumplíramo la che mandamiénto, la che ame'ẽta hína. Ome'ẽta hína los diez mandamientos hína ha péi oñepyrũta ome'ẽve hína. Ha ñañepyrũ hag̃ua pe diez mandamiénto jajehesarekó porã ryke'ykuéra. Bueno, jahecha hína upépe ha ja oñeme'ẽta chupekuéra peteĩ unos cuantos mandamientos, los diez mandamientos, iléi ome'ẽta chupe Ñandejára Yahweh, ha ha'ekuéra okumplírõ upéva ikatu hag̃uáicha Ñandejára Yahweh ojehesarekó hesekuéra, ha oĩmi tetã ambuekuéra rovake ha oĩ Ñandejára rovake yvateve umi ótrogui, como cabeza de nación. Mba'éiko. Muy bien. Versículo 6. Ha peẽ ningo ha'éta chéve g̃uarã peteĩ tetã oguerekóva pu'aka guasu rréino, orekóvaichagua umi mburuvicha pa'i guasukuéra tupao guasu pegua, saserdóte. Peẽ ha'éta peteĩ tetã chéve g̃uarã, he'i, orekóva pu'aka, poder, ha orekóva capacidad che servi hag̃ua, che rovake peĩ hag̃ua. Pa la sacerdocio hína. Reino de sacerdote. Ay, ay, ay. Ndaipóri otro tetãme, ndaipóri otro pacto ko otro tetã ni ndojejapói upéva. Tetã Israel. Ma'ẽmína hína. Ha upéi he'i Ajapóta pendehegui peteĩ Ajapóta pendehegui yvyporakuéra jejoheipyre, ipotĩmbapyréva, amboykéva che reg̃uarãite. Gente santa. Ápe che apytase afrena'imíta michĩmi. Ajopýta che freno. Aipota peñapysaka porã ave. Especialmente umi oimo'ã la santo-kuéra oĩmbaha yvágape hína. No. Mávape ápe la oĩ la compromiso la Yahweh ojapotaha chuguikuéra la santo. Maymáva okumplívape hína pe imandamiento, pe iléi ha oñengatúva ikorasõme. Ha opa oñepyrũ hína umi israelita-ndi. Ha pa ojepytasóta hína. Pa ojepytasóta hína. Ikatu mbora'e ko yvy ape ári ñande oikóma ñandehegui la santo, la Ñandejára Yahweh oiporavo va'ekue ha omopotĩ va'ekue imba'erã, upéva he'ise la santo, chupe g̃uarã, omba'apóva chupe, oservíva chupe, ha ha'e omboyke va'ekue ha ha'e omopotĩ va'ekue. Upéva ñandéta hína. Oĩti problema ave he'i peteĩ hína. chéngo ahecha ápe hína la upéva pe pacto ngo Israel ñandéiko moõ pe jaike upépe. Ani jepy'apýti. Eleemíntena primera de Pedro 2, 9, 10-pe. Eh, japreparami ñande ñahermína. Primera de Pedro 2, 9, 10. Ya, ko porandúva hína pe la moõpa ñande jaike porque péango Israel-pe g̃uarã. Pembovu pene mensaje lo mitã. Más 595 985 162 975 Antiguo Pacto y Nuevo Pacto ñañe'ãta ja hesa'ỹijo hína. Primera de Pedro 2, 9, 10. Etopado enema. Péro peẽ ningo ha'e hína linaje ojeporavopyréva, real sacerdocio, nación santa, pueblo adquirido para que anuncien las virtudes de aquel que los ha llamado de las tinieblas a su luz admirable. Aromíke, japytaite gueve. Pero ustedes son linaje escogido, ndévaro, real sacerdocio. Upéva la angete jaexplica kue moõgui onohẽ Pedro péva ko, eh, onohẽ Antiguo Testamento Torágui. Hecháva la Torá ndopotĩriha lo mitã. Angete alee hína kuri che upéva Éxodo capítulo 19, versículo 6-pe oĩ upéva. Ha upévango ñanderupytypaite ñandéve ko'ág̃a Yahshua HaMashiach rupive. Maymáva ojeporavo va'ekue Yahoshúape isalvadorã, ha maymáva oguata ko ojapópe hína ko'ã mandamiento oĩva ko Yahoshúape ñanembo'e. Oĩ los diez mandamientos, oĩ las leyes morales, la ley alimenticia, umíva jakumplíarã. Ha upépe he'i ñandéve upéva jajapóramo ñande ha'e peteĩ ñemoñare ha'e oiporavo va'ekue, ñanemoĩ va'ekue mburuvicháramo ñaime hag̃ua hovake, jaservi hag̃ua chupe en todo tiempo, real sacerdocio. Jarekóta peteĩ poder de reinar ha jarekóta peteĩ poder, teĩ autoridad como sacerdote de estar en su presencia, servirle. Nación santa he'i. Hãi? Tetã jeporavopyre ipotĩmbyréma, táva ojejogua'akue ikatu hag̃uáicha omombe'u umi mba'e porãite ojejapova'ekue, ojapova'ekue hesekuéra maymáva ohenói'akue chupe pe pytũmbýgui onohẽ hag̃ua chupe upe tesakãme. Mávaiko hína péva? Yahshua. Ha mávaiko ombou Yahshua-pe? Jahue. Jahue la ñanenuhẽmbaitéva la pytũmbýgui ha ñanemoingéva pe hesakãme. Ha ñande ñamombe'u va'erã umi mba'e porãite ha'e ojapo va'ekue ñanderehe. Entónse, moõguipa ou ko'ã mandamiénto? Moõguipa osẽ? Jahecha hína osẽha Antiguo Testaméntogui ha el apóstol Pedro oipuru upéva, quiere decir que la Antiguo Testamento ndopotĩri. Jahecháma ápe ndaha'eiha la léi ha la mandamiénto la antigua alianza. Ja'u ja'u ñande ka'ay hemína oikoite hína. Ha entonces mba'éata entonces la alianza? Pehenduvéke jaleevéta voi hína upéva. Upémarõ Moisés ou ha ohenói umi mburuvichakuéra táva Israel peguápe ha he'i chupekuéra mba'épa Jahue he'ika chupekuéra. Mba'e he'ika Jahue chupekuéra? Peẽ peñengatúramo la che léi, pekumplíramo la mandamiénto, peẽ ha'éta chéve g̃uarã peteĩ tetã ambue jeporavopyre, che ajesarekóta ha poromoĩta ótro tetã ári. Especial tesoro he'i oĩve. Ha'éiko mba'éicha guaranípe ja'éta hína pe oro vera, ita vera, plata vera, upéicha pene porãta chéve g̃uarã ha péicha añatendéta pende rehe. Oĩmíne. Mba'e hepyeterei ramo ñande ra'e. Mediante Yahoshua hína upéva. Ha'e omano rupi oñohẽvo pe huguy hína ñande ropyty upéva. He'i haguéicha Pedro angete hína. Etopavéiko una cosa Pedro he'ía ñande hína. Ustedes en el tiempo pasado no eran pueblo, pero ahora son pueblo de Yahweh. No habían alcanzado misericordia, pero ahora han alcanzado misericordia. Bueno. Ustedes en el tiempo pasado, pasado no eran pueblo. Máva piko upéva he'i hína. Péva piko Israélpe he'i hína. Ñande g̃uarãma ko péva ápe Ñandejára hína. Eh, peẽ ndaha'éi kuri israelita he'i. Péro ko'ág̃a Yahshua rupive. Tiempo pasado-pe peẽ ndaha'éi kuri. Yma Israel peteĩ nación-nte peteĩ raza pura-nte kuri. Péro ko'ág̃a ndaha'éima raza pura-ve. Ko'ág̃a peteĩ pueblo ojepurifikáta de toda lengua, de toda nación. Pe oñehenói hína oiko hag̃ua chugui tetã Israel. Ha máva hína upéva pe tetã Israel ko'ág̃a, maymáva ohayhúva Jahoshúape, ha maymáva okumplíva la mandamiénto. Upéva piko jatopáta hína ág̃a Hebreo 8:10-pe upéi jahekáta hína. Péro jaharõmína, harõmína, ñanembogue che igua. Ustedes en el tiempo pasado no eran pueblo, pero ahora son pueblo de Yahweh. Máva la pueblo de Yahweh hína upéicha? Maymáva oñengatúva pe mandamiento ha upe léi ikorasõguápe, ha ojapysakáva pe Yahweh mandamiéntore. Péva ha'éta hína. Peẽ niko ndapehopytýi va'ekue pejeporayhuvereko, ko'ág̃a katu pehopytýma. Jakai'ukue ág̃a. Pe jahekáta hína este Germina pe Hebreo 8:10. Hebreo 8:10. Ñantende hag̃ua jahávo hína ko oikuaa ápe ko este Antiguo Pacto-pe. Moõpe péva ko Antiguo Pacto ra'e la mba'e la ovense va'ekue chupe, mba'e la oanula va'ekue chupe. ¿Mm? Anóke, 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 mba'éta? Servidor del santuario y del verdadero tabernáculo que levantó Yahweh y no el hombre. Bueno. Hebreo 8:10 hína la ñande upéi jarrevisáta hína. Pépe oñe'ẽma hína Jahoshúare ñande aja. Pe Jahoshúa ojapóva hína upe trabajo, pe sacerdocio, ohupytyka ñande ha'e pe isacrificio-gui. Ndaha'evéima umi levítante. Yma levítante va'ekue la sacerdote aja. Péro ko'ág̃a Jahoshúa rupive ñande nación santa. Eh, reino de sacerdote-ma ñande ahí, hatãvina hína. Muy bien. Entonces he'i hína eh, versículo 8-pe, upépe oĩ hína la trato del Antiguo Testamento. Moõpa upépe la mba'éapa la Antiguo Testamento-pe, la mba'éapa la Antigua Alianza. Ha ápe he'i, Y todo el pueblo respondió a una. Enterovete umi tetãgua peteĩ ñe'ẽme ombohovái ha he'i hikuái, Entéro mba'e Yahweh he'íva ore rojapóta. Mba'e, mba'éa entonces ra'e la antiguo pacto? Entéro mba'e Yahweh he'íva ore rojapóta. Máva he'i péva? Tetã Israel. Mba'e la he'íva hikuái? Entéro umi mandamiénto ko'ág̃a ome'ẽta nde, nde ejupíta hína Moisés amoite sérro ru'ãme, ne ra'arõma hína Yahweh upépe. Ome'ẽta ndéve hína léye mandamientokuéra. Ore rojapopaitéta la ha'e he'íva guive ndéve. Péva la tráto. Héẽ. Ha será piko ojapopa ha'ekuéra ra'e péva? No. Voietei ha'ekuéra ojeheja jeýkuri. Entonces ha'ekuéra voi oanula pe antiguo pacto. Ha icompromiso ha'ekuéra ojapo va'ekue Yahweh-ndi, ha'ekuéra oanula. Nokumplíi idesobediente, omboyke, hesarái la Torá, hesarái la mandamiento. Es más, ombojo'a hetaitei mandamiento ndaha'éi Yahweh-gui ou va'ekue, o sino yvyporakuéra ojapo va'ekue ku rabino-kuéra. Ojapo la Talmud, la Zohar, la Midrash, la reflexión-kuéra. Ha omboyke hikuái, ombojehe'apa hikuái pe Ñandejára mandamiento, Ñandejára Yahweh mandamiento. Entonces, ¿en qué consistió el antiguo pacto? En que el pueblo tenía que hacer todo lo que Yahweh decía. Este era el pacto viejo que se rompió, que Israel rompió. No eran los mandamientos, porque los mandamientos siguen vigentes. Ndaha'éingo mandamiento, pues la mandamiento-kuérango oiko oĩguitei. Jehoshúango ñanembo'epaite jey umíagui. Es más, ha'e he'i pe Mateo 5:17, ha'e he'i la ha'e ndou'i hague omboguévo ni oanulávo umi umi mandamiento umi léi. No. Ha'e he'i che aju akumplívo. Ha maymáva nokumplíri pe mandamiento michĩvéva, upéva ndaha'emo'ãi mba'eve guasu pe rréinope. Jepe pe mandamiento michĩvéva, upéva nokumplíriramo. Ha ombo'éramo ani hag̃ua oñekumpli pe mandamiento, upéva ndaha'emo'ãi mba'eve. Iva, iju'ái pe ñenupã. Jajedehaitékena anive ja'éti la mandamiento-kuéra opotipámaha, sino ndaha'emo'ãi mba'eve ñande. Ha upéva versículo 18. Así mismo es. Oĩma. Ahora, ¿en qué consiste el nuevo pacto? Hebreo 8:10 jatopáva digo, che amorcito. Porque esta es la alianza que haré con la casa de Israel después de aquellos días, dice Yahweh. Pondré mis leyes en la mente de ellos y en su corazón la escribiré. Y yo seré su Elohim, y ellos serán mi pueblo. Excelente. Porque péa ha'e la che alianza, la che trato pyahu ajapóta hína ko tetã Israel-ndi. Máva tiko la tetã Israel ko'ág̃a hína? Enterovetéa ñande jajerovia Jahoshúare ha jaobedesea la mandamiento. Ndaha'éi hína tetã Israel, ko ndaha'éi hína pe onase va'ekue Israel-pe. Ndaha'éi upévape la he'íva hína, porque la Israel-pente onase va'ekue ramo, ha'ekuéra ko'ag̃aitérõ hetaiterei mandamiento oĩ nokumplíriva. Ha la Israel-pe onase va'ekue nde ramo ko'ág̃a umi judiokuéra hetaiterei oĩ orrechasa Yahshua-pe. Entonces ndaha'éi chupekuéra hína péva como nación, sino pe tetã iñambue oĩva hína ko mundopýre, isarambipápe hína la oñe'ẽ hína. Ha ápe he'i que la nuevo pacto, la nuevo pacto ryke'y, ha'e ojapóta hína. Mba'ére ojapo peteĩ nuevo pacto? Porque la viejo pacto kuri la pe antigua Israelete voi omondoro nokumplíri ha ha'e ojapóta ko'ág̃a ipyahúva. He'i jave, Amoĩta la che léi, la che mandamiénto iñapytu'ũmekuéra ha ikorasõguápe askrivíta. Ndíva, máiko he'i la oñekumpli la oñevensepamaha la mandamiénto? No, ápe he'i, Amoĩta la che puévlo rãme, che ijárata ha ha'e che he'íta che che jára, che távarã, che puévlorã, upéva apytu'ũguápe askrivíta, ikorasõkuápe askrivíta la che léi, la che mandamiénto, ha upéva ha'éta la che puévlo escogido. Ah! Mba'e ojeipotave? Upépe jaikepaite ñande, pépe atu jalístoma. Péva la nuevo pacto. Primer pacto, el pueblo de Israel como nación omondoro otrosa, nokumplíri. Segundo pacto, Yahweh he'i ke omoĩtaha maymáva ipueblo korasõme la léi, la Torá, la mandamiento, iñapytu'ũme oĩ ha ikorasõme oskrivíta. Ha upéva ha'éta la ipueblo, ha upéva he'íta chupe che Jára. Ndéiko pueblo de Yahweh hína. Alguno he'i somos la iglesia pueblo de Dios he'i, pero ha la mandamiento ha la ley kuéra pio oreko nde apytu'ũguápe. No, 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 omboykepaite entonces ndaha'éi. Peteĩ tetã ninteko, peteĩ pueblo ninteko oĩ la nuevo pacto, ndaipóri otro pueblo. No hay en la Biblia donde diga yo haré un nuevo pacto, una nueva alianza con la iglesia. No. Y le voy a dejar aparte fuera a Israel. No. Nde'íriva, no hay. No existe. Ka'ay ha Torá hína ñane programa Efesios capítulo 2, versículo 12 y 13 pe. Ka ñane hermanita Germina ja hesa'yjomi ko'ã jantendeka hag̃ua la ryke'ykuéra mávapa ko'ág̃a la Israel. Ko'ág̃a ko ndaha'evéima la Israel hína pe tetã Israel-pente oĩva. Penemandu'amíkena he'i Penemandu'ákena upe umíva umi árape raka'e, peẽ peime va'ekue jachua'ỹre, peĩ va'ekue apartádo upe tetã Israélgui, peĩ va'ekue mombyry upe itráto, pe iñaliánsagui, pe ipromésagui, peime kuri esperansa'ỹre Ñandejára jague'ỹre ko múndope. Hĩ! Ke upéa? Héẽ? Acuérdense de que en aquel tiempo estaban sin el Mashiach, apartado de la ciudadanía de Israel. Mba'éiko he'ise péva pe apartado de la ciudadanía de Israel? Japarta iñemombyry. Ndaha'éi ciudadano aja. Sí. Ndaha'éi tetã Israel pegua kuri. Ma'ẽmína la he'íva. Penemandu'ákena. Peẽ ndaha'éi kuri tetã Israel pegua he'i. Eh, peime apartado kuri he'i. Ajeno, ndaperekói alianza, ndaperekói promesa. Máva piko upéva oescribi? Eh, máva piko upéva ko'ã tiempo-pe og̃uahẽ hína ko, ko, ko palabra ñandéve? Eh, ñandéngo gentile kuri. Ñandéko ndajaroviái va'ekue la Ñandejára. Ha erovia og̃uahẽ la Ñandejára Yahweh-pe, ha ekumpli og̃uahẽ la mandamiento, ha eacepta vove Yahoshua-pe nde Salvador ramo, nde ndaha'evéima gentil. Opáma la gentilidad upépe, nde ja Ñandejára pueblo-ma. Ava mba'épa he'i ñande Pedro aje'i hína kuri? Nación santa, linaje escogido, real sacerdote, pueblo adquirido por Yahweh, para anunciar la virtud de aquel que nos llamó de las tinieblas a la luz. Ha ko'ág̃a he'i ñande Pablo ñanemandu'a hag̃ua que ñande ko'ág̃a israelítamaha, jarekomaha la ciudadanía israelita. Ndaha'evéima extranjero, nañaimevéima de paso. Eh? Israelita lo mitã. Pende gustákena pende gustáive. Ápe he'i. Versículo 13-pe he'i. Pero ahora en Mashiach Yahoshua, ustedes que en otro tiempo estaban lejos se han acercado por la sangre del Mashiach. Muy bien. Ko'ág̃a katu he'i, upe Yahoshua ruguy rupive peẽ peñembojáma, napeimevéima ymaguaréicha mombyry. Ko'ág̃a peiméma pype, en la ciudadanía, en el pacto, en la promesa. ¿En qué pacto estamos ahora? Dice acá el apóstol Pablo. ¿En qué pacto estamos? ¿En el antiguo o en el nuevo? En el nuevo. En el nuevo pacto estamos. Entonces, ¿y en qué consiste el nuevo pacto? Que Yahweh va a poner la ley en nuestro corazón. ¿Qué nos dice el apóstol Pablo? Ñande ko'ág̃a Israel, ciudadano israelita, emaña porã Efesios 2.12. Nde eĩ akue apartado como ciudadano israelita, ko'ág̃a no, ko'ág̃a nde jaha'éma por la sangre del Mashiach. Oñeñuhẽ tuguýkuri oñefirma hag̃ua la ne ciudadanía, compañero. Ndaha'éi tuguy cualquiera. Ndaha'éi peteĩ sello, peteĩ firma'i de un presidente, de un cónsul. No, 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 no. Del rey de reyes y señor de señores, según la reina Valera, y del Adón de Adones, Melec de Melec, ¿eh? en hebreo. Para que se entienda de una buena vez. Ndogustái jepe alguno la jaipuru la hebreo ñe'ẽ he'íva ñande paraguayo he'ise mi hermano evangélico pero mba ya ha'éma ohechuka la iñe'ẽpe ahí he'i. Cada atorado oĩta hína péva ñande programa. Pastor Emilio Vázquez oñe'ẽ peẽme che angirũmi che costilla pehẽngue Germina Aguirre ndi ave mokõivéva ojoykére Totolítaicha. Oĩetéma. Péape ko oimea ñantendéma ra'e la mba'épa ñande ko'ág̃a la israelita. Ikatu jaleeve hína Gálatas 3:29 ahí la ñantende porãve hag̃ua. Pe iformaletéko aja la ñandéko yma ja'e ñande gentiles. Ndaha'éi ñandéve g̃uarã la ley, ndaha'éi ñandéve g̃uarã israelítape g̃uarãnte ko'ã ñandéko gentiles ja. Tuichaite ijavy hína, ndaha'evéima ko gentiles ra'e, ciudadano israelita mango hína ra'e. Aleesemi sapoitemi Primera de Corintios 12, versículo 2, según la Reina Valera. Peẽ ningo peikuaa, peẽ gentil ramoguare, peẽ peĩ va'ekue desatinado, pejegueraha ha ojeguerahaháicha umi estatuakuéra noñe'ẽiva. Mba'ére he'i upéicha? Ñandegueraha la viento de doctrina. Ñanemaneha hikuái. Ñande nañantendéi, nañahendúi, ndajahechái porque jaroviapa la oje'éva ñande. Pero he'i, sabéis que cuando erais gentiles, he'i, eran gentiles, pentendéke? Ndaha'evéima nde gentil anive eréna, che gentil ndaha'éi chéve g̃uarã la ley, che aime nuevo pacto. Mba'éicha nuevo pacto-pe sin la ley-ta, siendo que angete he'i ñande la nuevo pacto-pe jereko va'erã la ley de Yahweh ne korasõme ojekrivía. Tiko mba'e la ojekrivía ne korasõme? Pa la ikuaasetéa. La ndojekrivírõ la mandamiento-kuéra ne korasõme ha la ley-ta, mba'éicha nde eikóta la eikéta la Nuevo Testamento. Gálatas 3:29. Y ya que son del Mashiach, ciertamente son descendencia de Abraham, herederos conforme a la promesa. Ma'ẽmína hína. Ya que peẽ la Yahoshua peẽma peĩ, ya que son del Mesías, ¿eh? Ya que peẽ peje pende jehe, no, che, que no, che anevado del Mesías, che del Mesías, no, che aime en la gracia, eh, che del Mesías, sí, che areko Yahoshua che Salvador. Pero mba'e he'i nde, mba'e he'i nde upéicha? Upéicharamo peẽ descendencia de Abraham, heredero conforme a la promesa. ¿Promesa de qué? De entrar en el nuevo pacto. ¿Y cómo se entra en el nuevo pacto? Con la ley en el corazón. Y si vos sos descendencia de Abraham, yo te pregunto, ¿eres hebreo o eres qué? ¿Ruso? ¿Chino? ¿Japonés? ¿Mm? ¿Qué ciudadanía tenés? ¿Qué ciudadanía Yahweh le dio a Abraham? ¿De dónde le sacó? Moõgui onohẽ chupe ha ojapo chugui ipueblo, iñemuñarégui ojapo la ipueblo. Quiere decir que nde he'i nde eaceptárõ Masíape, nde Abraham ñemuñare, ndegustákena ndegustáipe nde peteĩ hebreo, peteĩ israelita, amigo. Sencillo va. Sencillo va. Oye tema, che og̃uahã ko ñantendéma ko'ág̃a péape la oñeporandúva ko ñande ipuku'íko hína péa pero ipukuvéta voi péango che amombykypaiténte. He'i modista otro savaipa va'ekue la pantalón manga. Este ikatu hag̃uáicha oñentende. Pero oñeporanduvérõ jarekovéta, ñañemongetavéta ikatu voi jajapo otro audio hína péa la kuaasevérõ ramo hikuái. Oye tema, hi'ãitéko umi pentende ko'ã mba'e ha Ñandejára jaguete voi Ita'ýra Yahshua rupive ha pe Ipytu Marangatu Espíritu Santo rupive. Tove tojapete yvýre pendehegui péva pe desatino perekóva, upe vélo hũ, po'ápe pende apytu'ũi pende resakuágui ha pehecha porã ko mba'e porãite ko'ã ñembo'epyre oúva amoite yvágagui ikatu hag̃uáicha peikuaa peẽ mávapa ha peipuru la pacto, peipuru la promesa. Pevy'áramo peẽ israelita, porque solamente para el pueblo de Israel hay el pacto. No existe pacto de la nueva alianza para otra nación, para otra denominación, no existe. Solamente para un pueblo. Y cuando Yahoshua viene va a llevar solamente a un pueblo, a Israel. No existe otro pueblo al cual él va a llevar. No existe otro pueblo. No existe otro pueblo con el cual se hizo un pacto nuevo. No hay. No existe una denominación, no existe una iglesia, no existe, no existe una nación donde eh, eh, tenga otro pacto aparte de que tiene que tener la ley en el corazón. Que alguien me diga dónde está en la Biblia que Yahweh dice, haré un nuevo pacto con la iglesia y no va a guardar mis mandamientos. ¿Dónde dice eso? O haré una, un pacto con la nación de tal cual sin que guarde mis mandamientos. ¿Dónde dice eso? Péicha ñatermina peteĩ ñane programa. Ipohýimi, pero che aikuaa péva pene bendicionrã. Jajotopáta vokoieténte. Ñane programa ha'e Akãy ha Torá maymáva oñe'ẽ peẽme Emilio Vázquez ha Germina Aguirre. Che aguyje avei entéro che renduápe hína che che kyvykuéra oĩva ko grúpope ha pe Jahue jerovasa tog̃uahẽ peẽme avei káda únope ha pene familiakuérape avei. Shalom. Shalom, shalom.